Amang inang, dung simpul annon hita sian ibadahta on, rap marpungu ma hita annon di sabola ni gereja on, di jolo ni sopo godang, dipatupa hurianta do laho mangolophon pesta pembangunan dirangkai dohot pesta ulang tahun ni Gereja HKBP Yogyakarta pa-79 taonhon. Dipatupa hurianta do hiburan songon naung dipatolhas nangkin di tingting. Jala diparade huria i do marsipanganon. Pos rohanami, dung simpul annon ibadah sian inganan on, rap udur hita mangolophon, rap marlas ni roha hita di naung dipatupa hurianta angka hiburan, i ma trio Santana, didampingi trio Rapolo dohot trio Talenta. Mauliate ma di hamu amang, molo adong angka hata na lipe sian hami, marpanganju hamuna di hami, asa telluk ma inna mardaguldagul, molo adong angka hata na sala, nenget ma hami diapulapul. Asa boras ma inna, boras ma sipulut di hadanghadangan, horas ma hita saluhut, nang pe so masijalangan. Boti ma hata sian hami, mauliate ma. Marende ma hita. Martangiang ma hita. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut roha, i ma mangaramoti angka ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Salom. Huria ni Tuhanta, hata ni Debata di hita di minggunta sadari on, Minggu Palmarum, i ma na tarsurat di Psalmen bindu 68, mamungka ayat 25 sahat tu ayat 36. Alai anggo sahali on, hujaha ma jo di bahasa Indonesia. Demikian firman Tuhan. Di depan berjalan penyanyi-penyanyi di belakang pemetik-pemetik kecapi, di tengah-tengah dayang-dayang yang memalu rebana. Dalam jemaah pujilah Allah, yakni Tuhan, hai kamu yang berasal dari sumber Israel. Itu Benjamin yang bungsu, yang berjalan di depan mereka. Pemuka-pemuka Yehuda berbondong-bondong, pemuka-pemuka Zebulon, pemuka-pemuka Naftali. Kerahkanlah kekuatan-Mu, ya Allah. Tunjukkanlah kekuatan-Mu, ya Allah, Engkau yang telah bertindak bagi kami. Demi bait-Mu di Yerusalem, raja-raja menyampaikan persembahan kepada-Mu. Hardiklah binatang-binatang di Teberau, kawanan orang-orang kuat, penguasa-penguasa bangsa-bangsa. Injaklah mereka yang mengejar perak, serahkanlah bangsa-bangsa yang suka berperang. Dari Mesir orang membawa barang-barang tembaga, Etiopia bersegera mengulurkan tangannya kepada Allah. Hai kerajaan-kerajaan bumi, menyanyilah bagi Allah, bermazmurlah bagi Tuhan, bagi Dia yang berkendaraan melintasi langit purbakala. Perhatikanlah, Ia memperdengarkan suara-Nya, suara-Nya yang dahsyat. Akuilah kekuasaan Allah. Kemegahan-Nya ada di atas Israel, kekuasaan-Nya di dalam awan-awan. Allah adalah dahsyat dari dalam tempat kudus-Nya. Allah Israel, Dia mengaruniakan kekuasaan dan kekuatan kepada umat-Nya. Terpujilah Allah. Demikian firman Tuhan, Ibu Bapa, Saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus. Hosianna, pujilah Tuhan. Di Minggu Palmarum suara itu, eluh-eluh itu menggema, yang mengakui kebesaran dan kemahakuasaan, kedaulatan dari Yesus Kristus yang turun ke Jerusalem. Alani i angka amanami, inanami, rap mandok ma jo hita Hosianna, dua ya. Pinasupasu ma na ro marhitehite goar ni Tuhan. Amang inang, na parjolo sahali, selamat ulang tahun ma di hamu saluhutna. Pa-79 taonhon. Nga saur matua be sude ate. Ya. Ya, amang inang, sangat disayangkan ya. Tanggal 7 April yang lalu kita menyelenggarakan sebetulnya ibadah syukur 79 tahun ya. Tapi yang datang waktu itu hanya sekitar 700 orang, ya. Ya, lebih sedikit dari yang hadir hari ini. Amin. Ya, 79 tahun HKBP Yogyakarta, sedikit kilas balik angka amang inang. Tanggal 7 April 1946, i ma parmingguon na parjolo. Jala gabe i ma ari hatutubu ni HKBP Yogyakarta. Delapan keluarga di Jalan Pakuningratan nomor 6. Ada delapan keluarga kala itu di Jalan Pakuningratan nomor 6. Memulai ibadah na marhata Batak. Saya nggak tahu apakah masih ada pinompar ni na ualu keluarga i nuaeng dison. Ada kira-kira? Berarti angka generasi kedua, ketiga, keempat, kelima namo. Amang inang, tahun 1923 gereja ini dibangun. Gereja yang kita tempati hari ini dibangun 1923, milik Belanda. Jadi gereja ini sudah berusia 102 tahun. Tumua ma gareja on sian hita. 8 April 1956, 10 tahun kemudian, gereja ini dialihkan, dioperkan kepada HKBP Yogyakarta. Tu hamu. 7 April 46 ari hatutubuna, 10 taon do marungkilungkil hamu. Nunga dipatuat Debata gareja di hamu. Klaten nunga piga pulu taon marungkil hamu? 19 taon. 19 taon. 8 April 1956 dialihkan, dioperkanlah gedung gereja yang dibangun tahun 1923 ini ke kita, ke HKBP, dengan satu piagam yang isinya berkata, "Kami Vereniging de Kerkelijke Kas di Semarang mengucap syukur kepada Tuhan Yang Maha Kuasa bahwa kami ada pada hari ini, tanggal 8 April 1956, dapat mengoperkan gedung gereja di Batanawarsa 22 Yogyakarta kepada HKBP di Yogyakarta untuk terus dipakai sebagai tempat memuji nama Tuhan, sesuai dengan dasar dan pedoman kami mendirikan gedung gereja ini." Demikian penggalan bunyi isi piagam bermeterai 3 rupiah. Dengan mengucap syukur, mereka menyerahkan gereja ini kepada kita. Maka hari ini juga bolehlah kita berkata, dengan mengucap syukur kami menerima gedung gereja yang dioperkan ini. Dua, dua, ya. Dengan mengucap syukur kami menerima gedung gereja yang dioperkan kepada kami. Amang, burju ni Tuhan i ate. Nomma amang gareja on. Nomma inang gareja on. Ibu bapa, saudara-saudari yang dikasihi Tuhan Kristus, supaya kita yang tidak lagi menjadi pelaku sejarah kala itu boleh bersyukur hari ini. Ya, anak-anak kami, ya, bahkan mungkin kita orang-orang tua, betapa besar kegirangan kita, sukacita kita, olop-olopta. Molo pe tapatupa pesta sadari on. Somalna molo marpesta ulang tahun, sai adong do hadiah ulang tahun ate. Songon i do tahe, sai adong do da. Jadi tapasahat ma hadiah ulang tahun ni gareja on sadari on tu gareja on. Amen. Sude ma pasahathon hadiah ulang tahun on ate. Ya, sude ma annon pasahathon hadiah ulang tahun. Ibu bapa, saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, ise na hea hita dohot pawai manang parade? Siapa yang pernah ikut pawai dan parade? Tingki sikola hita, wah, malam 17 Agustus kita pawai. Parade. Apa yang terjadi di pawai dan parade? Ada massa. Ada sorak-sorai gegap gempita. Ada ribuan orang yang berbaris dengan baik, teratur, tertib. Pawai, parade, arak-arakan. Pawai itu adalah iring-iringan orang atau kendaraan dan sebagainya. Biasanya dilakukan di jalan raya dan seringkali menggunakan kostum serta iringan musik atau kirab. Holan i tutu, ala ni kondisi situasi ndang pola tapatupa pawai di ulang tahun on. Ndang pola tapatupa parade. Massa yang bergerak secara teratur, terorganisir, dan menyerukan merdeka, merdeka jika itu 17-an. Dan kalau pawai Paskah mungkin saja Hosiana, Hosiana, Kristus menang, Kristus bangkit. Itulah yang digemakan ketika kita sedang ikut pawai. Ibu bapa saudara, kostum juga menjadi penting ketika mengadakan pawai dan juga mungkin iring-iringan musik, drum band misalkan, musik tiup misalkan, dan berbagai atraksi karena sukacita gegap gempita. Ibu bapa, pawai umumnya diadakan untuk memeriahkan suatu acara, upacara atau perayaan tertentu, seperti hari kemerdekaan, perayaan-perayaan, mungkin perayaan Paskah, mungkin perayaan Natal. Kalau di kampung kita di Tapanuli ada pawai Paskah, ada pawai Natal. Bahkan mungkin juga karena ulang tahun daerah. Bahkan sebentar lagi ada Sawalan, mungkin juga pawai Sawalan. Dan tanggal 29 kemarin ada banyak pawai-pawai kecil dalam rangka menyambut hari kemenangan, hari yang fitri itu. Ibu bapak saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, sekarang ada pawai parade besar. Pawai dan parade besar Allah. Pawai dan parade rohani, di mana Tuhan Allah datang ke tempat kudus, yaitu bait-Nya, bait Allah di Jerusalem.